الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Ассаламу Ӏалайкум, маршал да шуга, мехкахой. Вайна ма харра, вайна хьагар кхаьчар еза ха я, Даьла Элча ваьш бола бутт ба ер, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха ер ха вай мехка массахана лерхӀам болаш, еза еш дӀаяхьа я. Из бахьан долаш укх программе оаха шоана дувцаргда Даьла Элчан вахарах лаьца долаш дола къиссат. Цул совгӀа тхьовра вай дӀаяхача заман чухь вай даьша ер мовлат бутт мишта беза беш хиннаб. Бусалба динагахь дезагӀа лоархӀаш ши цӀай да: мархаши гӀурбеи. ХӀаьта лерхӀаме ха я мовлат бутт. ХӀана аьлча, эггара сий долаш вола пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ваь бутт ба из. Къаьстта вай мехкахоша чӀоагӀа беза бу из бутт. Даьла Элчан хьадис да, Даьлера салам-моаршал хилда Даьла Элчанна: «لا يكرم الكريم إلا الكريم», йоах Даьла Элчано. Хьо хьай дегӀаца сий долаш веце, сий долча сага сий де хургдац. Даьла Элча ваь бутт ба ер, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Лаьтта букъа тӀехьа, е хьалха, е тӀехьа. Лаьтта букъ аьлча-м кӀезига да. Ӏаламашкахь, сигаленашкахь эзар-эзар халкъаш да вайна ца ховш. Дала цу масса долча халкъа юкъе эггара толаш вар Мухьаммад ва аьнна, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из Мухьаммад пайхамар ваь бутт ба ер. Иззал сий долаш вола саг хьаваь волаш вола бутт. Бусалба саг Дала сий долаш ва яхаш хилча, вай пайхамара сий ца дича, хьанна сий дергда вай? Иштта еза ха я вайна хьатӀаенар. Бух ба-кх Дала Къуръан чу: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما». Дала ший цхьаккха хӀаманга хьашт доацаш воаллаш ва ма йоахий. Шийна ший пайхамар дукха везна, Дала ший, ший малейкаша пайхамара тӀа салават дех шоана. «يا أيها الذين آمنوا», я аьнна ийза-ийза, кхайкарал маӀан да цун: хӀай иман дилла нах, хӀай хьаькъал долаш дола нах, хӀай сий долаш дола нах, бусалба нах, йоах Дала, пайхамара тӀа салават дехалаш. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. ТӀаккха салават яхача маӀан вай лоаца аьлча массанена кхетаду из, пайхамара тӀа къахетам бехар, пайхамара дезалашта тӀа къахетам бехар да из. Амма бакъда салават эзар тайпа да. Царех цхьа салават да-кх, йоах Ӏаламнаха, мовлат. ХӀана аьлча, ший дӀадолалуча хана: «بسم الله الرحمن الرحيم. مولاي», Даьлага кхайк вай. «صل». Хьай беза барзкъа хинна бола къахетам белахь, могаш-маьрша хилар делахь, хьанна ду вай из? Лаьтта букъа тӀа толаш волаш Мухьаммад пайхамара аьнна, из мовлат байт дӀайолаю вай, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даиман вайна массанена ха а хов из, дийшача, ца дийшача, суннат да оршот де, ер де кхабар. Я РасулаллахӀ, оршот де хӀана кхоаб Ӏа, аьлча, со ваь да из, аьнна. Элчано белгалдаьккхад из ший. Из сахьихь хьадис да. Со ваь да из. Цул совгӀа вай аьлча, из пайхамар воагӀаргва яхаш Адам хана денз хьа, Ӏалайхи ссалату вассалам, масса бола пайхамараш. Из пайхамара Ӏехаденна дика, Мухьаммада Ӏехаденна дика, хӀана аьлча, кхыдола жайнашкахь, вайна довзачаргахь, вайна ца довзачаргахь, Инжил чу, Забур чу, Товрат чу, сухьуфашкахь, масса долча моттиге вай пайхамар белгал ца ваьккха, воагӀаргва яхаш вувцаш хиннав. Цудухьа хӀара пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший дӀакхалхача хана васкет деш хилар йоах ший умматага: «Шоашта Мухьаммад бӀаргагой, согара ассаламу Ӏалайкум аьнна салам-моаршал лелаш». Иштта сатийсаб пайхамараш шоаш. Дала Къуръан чу къахетамца из вайта пайхамар ва йоах Ӏаламаташта. ТӀаккха боккха къахетам ма бий, из вайтар бахьан долаш Дала дукхача наха къахетам баьб. РабиӀул-Аввал бутт Дала лакхбаьб ала йиш я Мухьаммад пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу бетта чу варца. Из бахьан долаш тайп-тайпара цӀераш йоах цу бетта. Цу хӀаман теркам беш, вай мехкара бахархоша из бутт дӀабаллалца Даьла Элча хеставеш байташ еш хӀара фусаме. ХӀана аьлча, вай пайхамарал, Даьла салам хилда цунна, сий долаш саг кхелла вац Дала шийна мел кхеллача адама юкъе. Мовлат бутт, цу Даьла Элчанца ювзаенна ха я из, РабиӀул-Аввал бутт, Даьла Элча дунен чу ваьнна йолаш йола ха я из. ТӀаккха Ӏаламнах цхьацца хани йозал ювцаш, иштта йистхулача метте, еза ханаш яр, Даьла Элча дунен чу валахь еза яь ханаш яр. Масала, Зуль-Хьиджат бетта хьалхара денош, Ӏарафат ди. Цу езача хана чу Даьла Элча дунен чу ца а воаккхаш, белгалъяьккха йоацаш, хьалхарча заман чу еза яь йоацаш йола ха яр РабиӀул-Аввал бутт. Цу хана чу, из еза яь йоаца хана чу дунен чу ваьккхар, ший дозал ханаца дувзадаь, даь езача хана дунен чу ваьккха, из бахьан долаш ваза ва из аьнна, уйла цу оагӀорахьа гӀоргйоацаш, цун ший дозал къаьстта доландаь, цунца дувзаденна хӀама, из бахьан долаш деза хуландаь. Даьла Элча РабиӀул-Аввал бетта чу дунен чу ваьлча, из дунен чу валар бахьан долаш цунца ювзаенна ха йоландаь, из ха еза еш, иштта сацад уммата юкъе. Даьла Элча бахьан долаш да из. ХӀана аьлча Даьла Элча тӀеххьара пайхамар ва из, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара дезагӀа дола дин шийга дессар ва из, деррига Ӏаламан пайхамар ваь, элча ваь вайта ва из, цун дин деррига Ӏаламан дайта да. Деррига Ӏаламашта къахетам баь вайта ва из, деррига Ӏаламашта. ТӀаккха из дунен чу ваьнначул тӀехьагӀа кхы цхьан дина тӀехьа даза адамашта, жинашта Дала пурам ца луш, адам дарий, жин дарий, вай пайхамара, ислам дина, цо дена долча дина тӀехьа даза дезаш, иштта Дала вазваь волаш вола саг ва из. Вай хӀара ламаза кхайкача, азан аьлча, ламаза кхайкача, цунна тӀехьа «اللهم رب هذه الدعوة التامة» яхаш дуӀа вайна Даьла Элчано вайна хьийха дуӀа да из. Цу чу «آته الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة» яхаш, цу Даьла Элча вазварца къаьстта долаш, цунна кхыча халкъа из хьакъоаставеш дола дозалаш деха вай. «والمقام المحمود الذي وعدته», цул совгӀа Дала ший цхьан лаьна, виза волча ший лаьна лай хиларгахьа, кхоачаш хинна волча ший лаьна лургья аьнна йолаш йола цхьа моттиг еха вай Даьла Элчано, со ва из, сона лургья моттиг я из, къематдийнахьа Ӏаламашта къахетам гучабоаккхаргба Даьла Элчан гӀолла Дала цо дийхача. Иштта вазваь вайта волаш вола пайхамар ма вий из. ТӀаккха къамашта юкъе тайп-тайпара да из, вена, дунен чу ваьнна ха хьатӀаеча, цу хана из ха тӀаэцар тайп-тайпара да. Мовлат бетта теркам белгала хиннаб вай мехка. Нах гӀадболхаш йола ха я из, хоза ха я, берригаш вай мехкара бахархой шоайла хьаьшал ухаш, шоайла гуш болаш. Гаргара нах совгӀа, иштта лоалахой а, бовзараш а, безараш а хьаьшал ух. Адама юкъе гаргало хьасомайоаккх мовлат бетта чу. ХӀана аьлча, иштта хиннаб вай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, никъ, наха юкъе гаргало самайоаккхаш. Со зӀамига волча хана, со боккха бар, зӀамига волча хана, цу хана боккхий нах-м, боккхий нах ала сай къонахий бар уж, эздий нах бар уж, хьакхоа баккхар дар доккха. Уж мовлат деча метте вӀашагӀтохар, тайп-тайпара мега боккха хьабаьхкача, баьхкарг ховр, багӀа ховр, шоай фу дувца деза ховр, Элча хеставе ховр де. «وإنك لعلى خلق عظيم», йоах Дала Къуръан чу. Вай массанена аят хьахо аз. Цу аята маӀан деш хилча вай чӀоагӀа кӀоарга маӀан даьккхад цунга тафсир. ХӀана даьккхад? Вай пайхамарга бан аьнна дац цунца. Кхыбола пайхамарашта Дала, «فإنك», любой пайхамар вай хьалаьцача, Даьла салам, «بخلق عظيم», хозача гӀулакхаца ва йоах. А вай пайхамарга бан аьнна дац Дала, «فإنك لعلى خلق عظيم». Хоза гӀулакх доацаш, хоза гӀулакхашта тӀехьа лакха ва хьо, йоах пайхамар. Деррига гӀулакхаш ший мел дола хӀама хьайга дӀадувцаш вар хьо ва, йоах. Кхыбола пайхамараш хоза гӀулакхаца ва аьнна, а вай пайхамар Дала вай цун маӀан кхетадеш хилча, цу тӀехьа лакха оттаваь, гӀулакхашта тӀехьа лакха оттаваь, иззал сий долаш хиннав вай пайхамар Дала Къуръан чу хьоахадаь аят да из. Так, хьехаве везий пайхамар? Эй, Дала Къуръан чу: «ورفعنا لك ذكرك», ма йоах Дала. О, эй, вар хьо, йоах вай пайхамар, мишта хьехаварца? Салот дехкарца, байташ яхарца, пайхамар вахар дувцарца, цун куцаш дувцарца. Дала ше ма йоахий: «ورفعنا لك ذكرك». А вайна тӀехьа мишта дац? ХӀаьта цхьаькха цхьа Къуръан аят да, بسم الله الرحمن الرحيم, Дала вай пайхамарга йоах, عليه الصلاة والسلام: «وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك». Вай пайхамарга йоах Дала. Вай пайхамар, масса бола пайхамарал тӀехьа волча хьажал, йоах вай пайхамарга Дала. Мухьаммад, йоах, оаха хьона хьалха дӀабаха болча пайхамарий бахарах цхьацца дакъаш дувцаргда хьона, йоах, эпизодаш оал вай эрсий меттала. Сенна вай пайхамарал чӀоагӀа? Цунца хьа иман чӀоагӀлургдолаш, йоах. Вай пайхамарга йоах Дала. Вай пайхамар кхыболча пайхамарал тӀехьа волча хьажал. Цун маӀан вай сенна хьадоагӀа? Вай пайхамара, Даьлера салот-салам хилда цунна, кхыбола пайхамарий бахараш дувцача хана, иман чӀоагӀлургволаш, кхы а чӀоагӀа хургволаш. ТӀаккха мугӀара долаш долча вай адамашта мишта деза вай пайхамарий вахар дувцар? Даьлера салот, иззал сий долаш вола, масса болча пайхамарал тӀехьа сий долаш вола вай пайхамар, цун вахар дувцар вайна тӀехьа декхар да-кх. Из массахана дувца дезаш ма дий. ХӀаьта пайхамар ваь бутт, цул хьалха хинна болча Ӏаламнаха-м, дукха чӀоагӀа болча Ӏаламнаха цхьадола хӀама чӀоагӀа аьннад, из ваь бийса а. Лайлатул-Къадран бийса, нийсъяь из бийса оттаяь Ӏаламнах ба. ТӀаккха цунах дӀатӀаухаш, эй, мишта йоах оаш? Лайлатул-Къадран бийса Дала Къуръан чу хьоахаяь ма йий, шийна чу даь Ӏибадат. 1000 бетташка нийсъяь долаш, пайхамар ваь бийса, Къуръан чу хьоаха ма чай, мишта нийсъяь Ӏаламнаха-м шоаш фу дувц ховш хиннабац, Ӏовдал нах хиннабац, тилбан дийца да. ХӀай нах, йоах цар жоп, хаттар шоашта делча. Из Лайлатул-Къадри бийса, Лайлатул-Къадри бийса шийна чу йолаш ба Рамазан бутт а, ламаз а, вай бусалба хилар, из пайхамар Дала вайта вийцар кхы дарий вайна, йоах. Цунна ма дий из, йоах, цун уммата. ТӀаккха из ваь волча бийса хьан лоархӀаргьяц вай, йоах. Иштта хоза маӀан даьккхад цо. Из яхараш мугӀара Ӏаламнах бац, мужтахӀид ба, имамаш ба, шоай къамаьлашка аьнна, иштта жоп деннад цо. А из вайна деза долга хургдарий, йоах, из вай пайхамар ваь вийцаре, цунна денна дийцаре. Цудухьа еза ю оаха из бийса, йоах. ТӀаккха из ваь бутт лархӀар, вӀашагӀкхийтта хоза пайхамара куц дувцар, пайхамара салот, мовлат деррига салот да из. Вай Ӏаламнахага, со се 93-м году Саудовской Аравии вахача хана цига экспертная комиссия яхаш, университете, пхи университете тха Ӏаламнах бар цар, жайнаш хьамаркал ца. Жабраил, со цу новкъостий теш болча, вай дешаш дола мовлат хьокхадахар тхоца. Иштта оаха мовлат дера дӀадийша, валлахӀи, цецбаьнна, ай, Даьла, ер пайхамара сират ма дий, йоах. Е мовлат дац оаха дувцар, йоах. А цига мишта хиннад аьлча, хӀанз а болаш ба, да, Сирии цхьа течение, Египте уж ба, цхьа мовлат яхаш, цхьа гӀурд бувц цу наха. ТӀаккха вай мо мовлат оал цар. Из мовлаташ оаш яха мотташ дар тхо, а ер-м пайхамара сират ма дий, ер-м салават ма дий, ер-м ара саго дийнахьа-бус деша мегаргдолаш ма хиннад Саудовской Аравии эксперташа, йоах. Цхьанне оалаш хилча, Ӏоттаргьяр царна кӀезига харц ца хилча. ТӀаккха Ӏодийшачул тӀехьагӀа, ер-м дац оаха дувцаш дола мовлат, йоах, ер-м. Ший хоза пайхамара салот даьккха дӀа а гулдеш, из мишта ваьхав, дунен чу валар, укхаза-м бидӀат, ширк ала вай Дала лорадолда, цхьа гӀерта, запятая гӀерта моттиг яц тха, аьлар цо. Дукха нах теш болаш хьадаь къамаьл да. А ба цхьабола цхьа кегар бувцаш, да, стихотворени мо хӀама вар, из дунен бан бий из мо нах. ТӀаккха цар мовлат оал яхаш, из мо бола нах юкъе хьа а лаьца, царна кхыбараш тӀатовжа бе, иштта шийна ца ховча гӀийбат ца дича, бакъахьа хетар сона, пайхамар хеставе веза. ГӀалгӀай мехка цхьа фусам йисац мовлат бетта сагӀа ца доаккхаш. Иштта хӀара цӀагӀа мовлата лаьрхӀа оттаду шу. Вай къаман Ӏадат хинна дӀаэттад из. МоллагӀа чувенача сага шу оттадар а, из лархӀар а. ХӀаьта мовлат бетта оттаеш дола шу белгала хул. ХӀара сага уйла, нигат хул шоай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ваь бутт лаьрхӀа оттаеш дола шу хьаналча хӀамах хила дезарг. Цу тӀа оттабеш бола кхача а цӀена хила безарг. Дас а, нанас а, моллагӀа волчо, кхетам болчо, из Даьла Элча хьоахавар, из вувцар, цунца дувзаденна дола хӀама шоашта ховр, шоаш дувцаш а цӀагӀа берашта, из малув, цун цӀи мишта я, из хьанна тайпа ва, из маца ваьннав, мича ваьннав, мича ваьхав, мича дӀавеллав. Цунца дувзаденна дола хӀама шоашта ховраш, шоаш а дувцаш, Ӏаламнаха деш дола хьехамаш ма дий хӀанз интернете. Из санна дола хьехамашка ладувгӀаш а, къаьстта из Даьла Элча вовзар, цо бена болх бовзар, цун ший вахар, цун гаргара нах бовзаргахьа а дий, сутара хила беза мовлат бутт тӀабеча. ДӀахо йолча хана мукъа мичад вай, дукха гӀулакхаш да вай, белхаш да вай. Мовлат бутт хьатӀабеча, аха, ер мовлат бутт ба, Даьла Элчан бутт ба, Даьла Элча дунен чу валарца база хинна бутт ба. Вай кӀезига-дукха Даьла Элча вовзаргахьа сутара хургда вай укх бетта аьнна ший цӀагӀара ахьлой кийчбе беза цо, цаӀ. ШоллагӀдар, пайхамар хеставеш мовлаташ ма деший вай. Пайхамар хеставеш, хеставу вай, вӀашагӀдетталуш. Из болх беча хана чӀоагӀа лерхӀаме хила беза из. Цун кийчвалар лерхӀам болаш хила деза. ГӀар йоацаш, тат доацаш, цо дӀадодаш дола рузкъа хьанал хила деза. Нах чубеха, пайхамар хоаставе, Ӏочуехаш йола фусам а дика хила еза. Хьалха-м Ӏооттаю пхьегӀа, чу латта хӀама лорадора чӀоагӀа. Хулий цхьа динца тоам боацаш дола хӀамаш ма хулий наьха цӀагӀа, пхьегӀаш хул е чухь латташ хул, из санна дола хӀама бӀаргадайтацар, Даьла Элча хьоахаве боахк укхаза аьле. ТӀаккха бехаш бола нах бекъа а ца бекъаш, лоалахой беха беза. Хьалха, 20 шу, 30 шу хьалха, гонахьа баха лоалахой бехар. ТӀаккха мовлат дешаш царна юкъе саг веце, мовлат дешаш вола саг цаӀ вале, шиъ вале, дехьара-сехьара хьачувехар дийша саг къаьста. Тахан мовлат дешаш а, ала дийша беце, дукха нах ба уж Ӏомадаь. ТӀаккха тахан фу ду аьлча, вай из хӀама теркалдац, лоалахой хьачубехац, лоалахошта вала мовлат деший ховш хилац. ДӀа дехьара-сехьара цхьа шоай лелаш бале, иштта бовзаш бале, цхьа нах хьабеха, кхо-виъ, пхи саг. Уж мовлат деший дӀаболх. Мовлат дешар ма хулий цох, пайхамар хоаставар хул, байташ ешар хул. Ам бакъда дозал эшалу цунна, хӀана аьлча, Ӏа хьай лоалахой хьачу ца бийхача. Из болх хьай лоалахошца Ӏа цхьана цар везар, уж безар совдоаккхаш Ӏа хьа ца беш хилча, эша ма лой хьа, везар эшалу, вӀаший дӀачу-хьачувахар эшалу, цунга хьежжа лоалахой хийра боал. ТӀа из хӀама дукха теркалдац тахан. Из хӀама теркалде деза мовлат бутт хьатӀабечаш, хьабехаш бола нах. ТӀаккха сагӀа яхаш дола хӀама. СагӀа далар, массаза сагӀа къеча наха, мискача наха далар толаш долга хов вайна. Амма бакъда мовлат дешаш дола, Ӏа кийчдеш дола шу, из Ӏа сенна кийчдеш да, исраф де вӀалла мегаш дац. Исраф де мегаш дац, амма бакъда Ӏа цунна дӀадохийташ дола рузкъа, из Даьла Элча бахьан долаш, из бахьан долаш кийчдеш дола шу доландаь, нах из кхетадеш бараш, из хоза кийчде, из иштта тоам болаш, цу безача балха иштта кийчде гӀерт. Исрафах лорабала беза, иштта хоза из цар кийчдер, царна маьл болаш хургда, хӀана аьлча Даьла Элчан лерхӀам ба цар беш бар. Даьла Элча хьоахавара цар беш бола лерхӀам, тӀаккха Даьла Элча ше мел лерхӀам бергбар цу могӀарча наха. Бусалба нах чӀоагӀа теркам бе беза нах ба лоалахой а, иштта шоай юрта баха миска нах а. Царна эшача хӀамага хьажа декхарийла ва хӀара иман дилла саг. Вай мехка массаза цу хӀамах къахьегаш дукха нах хиннаб. Иштта еза ханаш тӀаяхкача, вай мехка бахархоша къаьстта теркам баьб цу наха. Ший мовлат деш волча сага кхетам хила боагӀа вай Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, эггара чӀоагӀа гӀулакх лоацаш хинна нах лоалахой, иштта миска нах хиннарг. Из бахьан долаш, цун никъ ларбеш волча сага декхар да цу нахаца хоза гӀулакх лацар моллагӀча хана чухь. Сона дагадоагӀаш, хӀанз со деша ваха ха я-кх из, боккхий дика Ӏаламнах бар вай. Хетара дунен тӀа кхы хургбий хьона хеташ Ӏаламнах бар, шарӀ довзаш бар, Элчан наькъа цхьа дӀабаха гӀерташ бар. Дийнахьа деш дола Ӏибадатал совгӀа бийсан Ӏибадат чӀоагӀа деш нах бар. Цу хана цар из Пайхамар веза вар мишта дар аьлча, хӀара из цу хана лийнача наха бӀаргагургда из. Цунах хоттаденна мел долаш дола хӀама, из хьоахаваь, цунна лерхӀам баь, вӀашагӀ мел делла долаш дола хӀама, даарца дале, маларца дале, из тӀехьа чӀоагӀа хьурмат долаш дар. Хьажал, цу Элчан бӀарахьежа саг, цох дӀахьокхавенна саг ялсмале гӀоргва аьнна да жайнашка. ТӀаккха Абу ДжахӀал цун даь-воша ма вий. ТӀаккха жайнашка доагӀа, из хӀама водац цох, цо мара ма вийхкавий из, бӀара ма хьежавий из, из хӀама водац цох. Хьал, жайно хьайоах хьона. ЦӀа, из Даьла Элча ва аьнна, цӀа из бӀарахьежа валаре, Дала жожагӀате вахийтаргволаш хиннавац. Из Элча хийца, цо хӀама хийца, цӀа бӀарахьежа вац из цун. ТӀаккха вай леладеш дола хӀама лерхӀам ца хилча пайдана дац цун. Тхьовра боккхий нах бар, хӀанз сона дагадоагӀаш, цига дехьа-дехьа хий Ӏооттадора. Пайхамар хеставеш, цига лаьтта хий да ер яхаш, цхьан беттага-м хьатӀа дӀакхоачаш дора из, хий Ӏодетташ, хий Ӏодетташ. Из лерхӀамаш да, лерхӀам хилча да из. Элчано эггара мугӀа долаш дола хьал чӀоагӀа малагӀа да аьлча, миска нахага ца а кхайкаш, бӀаьхий нах хьакхайка долаш дола хьал чӀоагӀа эггара мугӀа дола хьал чӀоагӀа да аьннад. Уж кӀалхарбараш лоалахой, миска нах, уж хьа ца бехаш цо из хьадой йоах, эггара Дала мел кхеллача мугӀа сагӀа да из йоах. Цудухьа къаьста ца беш, хоза барт а долаш, лоалахошта ховш, тоани, гонахьара хьавеха тоам болаш болча наха ховш, ший низ боараме ма дой, сомаш хов цо хӀу леладу, цо ший боарам хьежжа ма дой, из хьадеш дола сагӀа хадар. Иштта хоза хьахуле, деррига беркат цунгахь да. Из да чувена волча хьаьшо беркат чу дахьа яхари. Юха из хьаьша дийхьа сагӀа кхы дӀаводача хана цо юхе дутта яхари. Из деррига хьахилац, иштта ший наькъа ца леладича хьахулаш дац из. ХӀана аьлча хьабехар иштта хила деза, дӀанакъабахар иштта хила деза, иштта из хуле. Ай, Элчано хьа ма аьннадий, хьаьша чувоагӀаргвац шоана шийца беркат доацаш. Хьаьша лийрхӀа а лийрхӀа, ваьгӀа а ваьгӀа, дӀагӀоргвац шоана. Къинош, ший нанас-даьна Ӏадаь бераш мо къинош, фусам-дай цӀенбаь, из чӀоагӀа болх ба из. Аз тхьовра волча хана аьннача тайпара, маӀан фуд ха деза. Вай Элча яхар пайда, масала, да ва цӀагӀара. Хьалъэтта латташ хьона хӀама ца хеташ хилча пайда мичад, да хета веза цох. Нагахьа санна мехка тӀаоттаваь саг вале, цох мехка тӀалатта саг хета веза. Дийша саг вале, дийша саг хета веза цох. Бе вац малагӀа вале, хьа вале, са вале. Вайна бокъонца вайна хьалхашка латташ, Ӏи мо иштта хӀама ца хета вай хайе, цунгахь беркат дац. Из бокъонца дӀайхе ваха, къора дале, къора, дийша вале, дийша а, да вале, да а, воккха вале, воккха вале, цун бокъонца цун маӀан вайна фуд хайна даьларе, деррига беркат цунгахь да. Бусалба нах укх дунен тӀа дукха ба, мазхӀабаш тӀехьа бекъабенна ба, шоай-шоай Ӏакъидат тӀехьа бекъабенна ба. Къаьстта вай имам ШафиӀий мазхӀаба да яхаш дола, бӀаьшерашкахь денз царна, вай бусалба хиннача хана денз царна хьадена долаш дола хӀама дий, уж шоашкара арадаьккха хӀамаш дац цхьадараш, хӀанз вайна хетача тайпара хӀамаш дац уж. Могадаь, ца могадаь аьнна, уж къовсабенна моттиг йий, вай имам ШафиӀий мазхӀабага лакхера бола, боккхагӀа болча Ӏаламнаха, нагахьа санна, иштта, иштта, иштта аьнна, оаш ер дой мегаргда шоана аьнна, никъ хьа а бенна, цу наькъа теша а теша, хӀана аьлча кхоана Далла духьал дахалча цхьа хаттар вай де дезаш дар. ХӀана даьдар, да, укхо ма аьннадар. аьнна дӀаала хӀама долаш хьабаьхкаб вай дай. ДӀа хабара пайда дац. Цига денз царна хьа цу жайно яххача тайпара, цу дийшача наха яххача тайпара, цар лайзача ког лайза, нагахьа санна вай дӀадолхе, из ший никъ болаш да. Цига денз хьо цунна духьал вала хьа безам бале, духьал ваьнна из мегаргдац аьнна хьаала безам бале, укх дунен дукха ба, хьога из хьааддолаш ба хьона, моттигаш я хьона хьакорайоагӀаргйолаш, мегаргдац аьнна. Нагахьа санна из беркат хургдарий хьох цунгахь, пайда хургбар аьнна хьо вале, шортта моттиг я, из моттиг хьалаха, из никъ хьалаха моттиг йолаш да из. Бусалба дино хьарам даьд моллагӀча хӀамах исраф дар. Иштта вай кхетам хила беза, совдаьнна хӀама леладар дингахьа нийса доацилга. Иштта бусалба саг хоза гӀулакх долаш хила веза ший бусалба вешийца. Нагахьа санна хьа лоалахо таро во йолаш вале, цун гӀо-новкъостал де декхарийла ва иман дилла саг. Цун дог дохадергдола хӀама дар нийса дац. Хьайна Дала таро енна яле, хьо кхетам болаш хила веза, цунца хьо сийдолча АллахӀо зуврг. Из бахьан долаш мискача сага теркам беш хила воагӀа хӀаравар. Вай тешар, дашар хувцаденнад. Дукха хӀама Ӏа бувцача боккхийча наьха хинна тешари динах, цар укх динах башари, цар укх динах баь лерхӀами, из тахан дукха бисабац, кӀезига бисаб. ТӀаккха Даьла Элча хьоахаве аьнна кийчдаь шу, цу латташ дола хий, цу лаьтта дола тух, массаза лерхӀам болаш хиннад из. ХӀана аьлча, Ӏаламнаха жайнашка яздаь дукха хӀамаш да, из хий дарбан хул шоана, из хий беркате хул шоана. Даьла Элча хьоахаверца, Дала ший къахетам цу хи чу боагӀийт шоана. Дала бусалба наха из хий, цар нигатага хьежжа, цар цунга тешарга хьежжа пайдане ду шоана, аьнна. ТӀаккха уж хьалха дӀабаха боккхий нах шоашта чӀоагӀа тешандаь, шоаш баьшандаь, царна цо пайда луш хиннаб, цар из лорадеш хиннаб. ХӀаьта тахан хӀанз из хӀама вай дукха теркалдац, из хий вай дукха теркалдац. Цунгара пайда эца, беркат эцар вай дукха цхьа иштта лорадац из хӀама. Из фуд аьлча, е хьалелабеш бола вай болх бий, масала, мовлат дешар. Из вай кхетабе ма беза, кхета ца бер да, фуд ер. Наха дора яхаш, хӀамаш деш хул хилаций, наха ду ер, ца дича хоза дац ер, наха фу аргда, лоалахоша фу аргда, гаргалча наха фу аргда яхаш, хӀамаш леладу. ТӀаккха иштта леладеш долаш дола хӀамаш дӀадаьржача, наха цун хьикмат дицлу. ТӀаккха из мел деза да, мел лерхӀам болаш да, из керта чу дӀадоал цар. Из хьадича, кхы дӀахо хӀамаца бала хилац цар. Вот из хӀама да вайна тахан зе тохаш латташ дар. Цу балхан хьикмат вайна ца довзар, сенна деш да из ер, наьха духьа деш да ер, лоалахой духьа, гаргалча наха духьа, е Даьла Элчан духьа деш да ер. Даьла Элча бахьан долаш дешаш да из ер мовлат. Мовлат дешар яхар пайхамар хоаставар да из, Даьла Элча из бахьан долаш хоаставайташ ва из ер, аьнна. Из хӀама саго кхетадича, саг исрафах гаьна воал. ХӀана аьлча, лерхӀам бу цу хӀаман. Ший совдаьнна сом бале, кхыбар бале, тахан бой дукха да. Цхьаккха улица хургьяц бой доацаш. Бошта, е хала дохкаш, дукха бераш дола фусамаш я, дукха бераш долчарна дукха хӀама эш. Царна хоза цхьа ирча йоацаш, цхьа дохадаь доацаш дола даар дий, цхьа атта фуд ер аьнна, аргдоацаш, дегаза хургдоацаш дола хоза хьакийчдаь, дӀа а дихьа из дӀадалар, из чӀоагӀа деза да. Из сагӀийна маьл, цу балхан кхаъ, цо даьккхача сагӀийна маьл Ӏоткхеташ да, бошта лой а, хала бохкачарна цо из лой а. ТӀаккха уж белхаш, хӀанз Ӏа ма аллара, дукха дувцаш, нах хьасомабаха беза цох, лерхӀам бергболаш. ТӀаккха из мовлат, масала, цӀагӀа из дешаш хилча, хьалха массара ладувгӀар. Цхьаккха хоза гаьр хьона цу цӀагӀа мовлат деша дӀаболабелча. Боккхий истий, бераш хьаоттадий, из мовлат дийша баллалца ладувгӀаш латтар. Тахан цхьайолча метте хьо мовлат деша хьавеха. Ӏовийхача, е чу-чу, е дехьа йоагаш телевизор хул, е жагӀараш хул, мовлат деша дӀаболабелча, цхьаккха лоацаш теркам хилац. ТӀаккха хьикмат мичад цу балхан? Значит, хьона бала боацарг да из, е Ӏа кхета ца дерг да из, е хьона деза ца хетарг да из. Цхьа хӀама да цигахь. Цхьа харц хӀама да цу юкъе. Харц яхар фуд, нийса доацаш дола хӀама да цига. Деррига хӀама нийса хилча, цунах лерхӀам чӀоагӀа бергбар наха. Шоайла лерхӀам ларбеш хила беза кагирхой. Хоза дац гӀалгӀай кагийча наха шоайла хоза гӀулакх, лерхӀам бохабар. Цул совгӀа, шийна ца ховш долча хӀамах къовсам бахар ийрча гӀулакх да. Цу хьакъехьа вай мехка дийша нах ба. Царна дикагӀа хов динца дола хӀама. ХӀаьта дийша вале а, веце а, бусалба саг ха декхарийла ва бусалба наьха барт бохабеш дола хӀама доккхагӀа дола къа долга. Из бахьан долаш кагийча наха шоайла къовсам бахар ийрча гӀулакх да. Имам ШафиӀийс йоах: Даьла Элча хеставе аьнна, оаш нах вӀашагӀтехача, йоах, мовлат дешаш лоацача, байташ йоахача, нашид дувцаш лоацача, цига оаш даьккха долаш дола сагӀа сина, дегӀа сина дарбан да шоана. ТӀаккха вай дӀаийлача тахан дегӀаца сигӀа яхар, вай массанена хов тахан дукха мел дола лазараш, е нерваш я уж, е психика дар цу тӀа хьадоагӀа, хьа сина лазараш да уж. ТӀаккха иштта беркат да шоана, из кӀезига дар да аьнна. ТӀаккха уж яхараш чӀоагӀа Ӏаламнах ма бий уж. Адаб да цига хила деза, чӀоагӀа лораде деза. Вай хьалха яхад, хӀанз яхад. Цигача кхалнах, маӀа нах цхьана вӀашагӀбетталуш, бела-белаш баха моттиг яц. ХӀана аьлча, Даьла Элча кхесташ йолча метте багӀаш бола нах. ТавазуӀ шийгахь долаш. Вай иштта маӀан дича скромность. Шоаш фу леладу ховш, шоаш сам баьхкаб ховш. Фусам-дас ше фу леладу ховш, цига хьабийхача наха шоаш сам баьхкаб ховш, хоза серьёзно болаш. Элча хеставеш, хоза ший сагӀа кхийтта, фусам-даьга, наьнага хоза ший сагӀа хилийта ловца баьккха дӀавахача, юхе бисачарна беркат долаш, дӀавахачарна беркат долаш хӀама я уж. ТӀаккха дӀа цхьавола саг хул, дӀа, гӀалат лохаш. Ай, дӀа кхалнах, маӀа нах вӀашагӀбетта, кхалнах, маӀа нах вӀашагӀбетта лора яхача, кхалнах шоай моттиг я, маӀа нах шоай моттиг я. Цудухьа кхалсаг, нагахьа санна йийха яле, ший наькъа тӀа хилийта Дала оттадаь доазон тӀа ца йоалаш, духаргахьа, къамаьлагахьа, маӀа саг ше дӀавахача метте иштта хила веза. Из вай хьалха дӀабахача боккхийча наха, Ӏаламнаха массахана дийцад, лоралуш хиннаб. Тхо хьалха хинна бола боккхий истий, Жабраил, Даьла къинар, еррига хоза шоай барзкъа тӀадийхе, дӀа наӀарга тӀа дӀалачкъе маӀа, цхьа белха а белха, асар долаш багӀаш хулар, башха. Беркат да дар цунга. Цхьа серьёзно относиться ду масса болча наха цунга. Цхьа тасса доацаш дий, тӀаккха уж хьабаьхка цхьа йоахараш дувцаш, харц хӀамаш лелаш бацар. ХӀанз а Дала мукъалахь иштта нах ба вай, цхьа хӀама лелаш дале, из адамо дӀакхетаргдолаш хӀамаш да. Ну, вай тӀора хьадоаладаь аяташка вай тӀатайжача, Дала иштта сий долаш вола пайхамар ва хьо яхаш хилча, Къуръан чу оаха, «ورفعنا لك ذكرك» яхаш хилча, Дала ший малейкаша хьона тӀехьа салават дехкаш аяташ хилча, пайхамара ший хьадисаш хилча, чӀоагӀа тоам болаш да мовлат бетта Даьла Элча хеставар. ХӀара шера мовлат бетта 12-гӀча дийнахьа вай мехка дӀакхухьаш болх ба мехка мовлат. Цигача берригаш мехка бахархой тӀабех. Хоза мажлис я из, къаман цхьоагӀо чӀоагӀъеш болх ба из. Кхувш боагӀача кагирхошта хоза масал да цунгахь. Имам ШафиӀийчо, Дала безам хинна бола, къахетам хинна бола, дошо лоам цо кхалсаг пайхамар хезача дӀаболхаргбар аз аьннад цо мовлат деш. Цо дошо лоам хилча. Хьайга таро хилча, таро йоацаш низ кхоачашдергда. Ӏа даьр долаш ва-кх хьо. Хьона Дала цунна беркат дергда. Ӏаламнах дувцачох, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, гӀайгӀане хул ши бусалба саг шоайла ийгӀа вагӀаш хилча. Вай хӀаране теркам бе безаш дола хӀама да из. Бусалба саг къинтӀера воаллаш хила веза. Вай цхьанне бокъо яц вайла моастагӀал леладе, е хьакъ дег чу елла лела а. Керттера бусалба вошал дӀадаьлча, вай цхьан къаман нах да. Цул совгӀа, цхьа гӀалгӀа вац гаргало йоацаш укх мехкара тайпашца. Со Даьла лай хиларал лакха ма ваккхалаш аьннад, хеста ма ве аьннадац цо. «لا تطروني». Хеста ма ве, йоах цо. СогӀа цар даьр ма делаш, йоах. Со цу Даьла куцашца лакха ма ваккхалаш, йоах. Даьла куцаш согӀа ма далаш, со Даьла воӀ ва ма алаш, согӀа Даьла ва ма алаш, Дала лорадолда вай. Кхыдар ма алаш. Хеста ма ве аьннадац, хӀана аьлча, ше хоаставаь волаш вола Малик ибн Зухайра ве аьнна пайхамаро хьукам даь, тӀакхаьчача, къайлагӀа ва а вена Мадинате, асхьабашца юкъ, саг юкъ оттаваь, хьулавенна, ший юхь хьулъяь, пайхамара маьждига чу а ваха, пайхамар волча иман дулларгдар аз аьнна, ший гуча ца воаккхаш, иман дилла, цо болх бича, цул тӀехьагӀа ший юхь гучаяьккхача, пайхамара иман диллачул тӀехьагӀа хӀама мичад, пайхамар къинтӀера ма воалий, Ӏалайхи ссалату вассалам, къинтӀера ваьлча, пайхамара бехк баьккхар цох. Хьо вецаре иштта, иштта сох аьннар, Абу Бакра иштта, иштта аьннар, хӀана аьлча, мотт шаьра болаш, мотт хоза болаш, мерза болаш, говза болаш саг хиннав из, тӀаккха из хоза Ӏа аьнна хӀама дӀа ма додий. Цига цунах бекхам дий, хӀанз из юха дохадеш, аз аьннар, аз дохадергда аьнна, цигача байташ йийшар цо, пайхамар хоаставар цо, Бадат СуӀад аьнна цӀи йолаш я уж байташ. Цо йийша сов из хоаставаьр, Даьла Элчан из сов хоастаденна, хьалгӀатта шийна тӀера аба Ӏояьккха, аба еллар цо цох. А пайхамаро ше хоаставаьр аба еллал хилча даза дий из, пайхамар хоаставаьр. Пайхамара из аба еллал хилча маьл болаш деций из? Пайда боацача хӀамах пайхамаро баркал аргдац е аба лургьяц. Пайхамаро иштта лерхӀам баьб цунна, кӀезига хьалха ве аьнна пайхамаро хьукам даь лаьтташ вола саг ва хӀанз. ХӀанз иман диллачул тӀехьагӀа пайхамара из бехк баьккхача, из дийша-дийша тӀаккха пайхамар хоаставаьр даза хӀама да, цига баккха беза берригаш а. Хьо вирда вий, вац, дац. Пайхамар массара пайхамар ва. Из вай дина да ва, из вай уммата да ва, из Даьла Элча ва. Из хоаставе хьавийха вий хьо, ваха веза. МоллагӀчар вийха вале, ваха веза. Дизза дакъа лаца деза. Юхаветтавала веза, юха хьанех веттавала веза. Цига гӀийбат дара юхакхета веза, нах бувцара юхакхета веза, политика ювцара юхакхета веза. ХӀана аьлча из дина мажлис я, пайхамара мажлис я, пайхамара дезар мара дувца мегаргдац, хоза дар. Боккхийча наха даь дале, вай къаман Даьла дале, эздий дар, хоза дар, динца дар, суннатаца дар, паразаца дар, иштта из хьоахаде деза. Пайхамар веза мовлат бутт ба. ТӀаккха укх мехка бахаш болча нахага аргдар аз, из мовлат бутт беза бар а, Ӏилманца баха болаш бола нах, Даьла ший духьа, пайхамара духьа къинтӀера балар, барт хилар. Ер моттиг хьона, вай дахаш дола моттиг, йоккха моттиг яц, кӀезига нах да вай. Вай хьона юкъе васаш, цу тӀом дӀа а баьккха, дика долаш, вай дахар чӀоагӀа дика хургдар. Езача хана берригаш нах дог гӀоздаьнна болаш хул, хӀаравар велавенна юхь йолаш, нахаца хоза гӀулакх долаш хул. ХӀаьта цу хӀамах кхетам хила беза кагирхой. Къаьстта машинашца наькъа тӀа лелача наьха теркам бе беза цу хӀамах. Ше бахьан долаш бусалба сага зулам дар нийса доацар кхетам хила боагӀа хӀара зӀамига сага. Укх тӀехьарча хана дукха хатараш хиннад вайцига, кагийча наха машинаш сиха хехкар бахьан долаш. ДукхагӀа цу хӀамах бехке бараш дай ба, цар тӀахьожам бе беза шоай машинашца арабувлача дезала. Кагий нах, Жабраил, къаман тӀум я из, къаман букъ тӀехк я из. ТӀаккха тахан вайна ховш да, букъ тӀехк вӀаштӀехьа ца хилча, сага еррига могаш хила вӀаштӀехьа яц. ТӀаккха кагий нах, кагий нах вӀаштӀехьа ца хилча, деррига къаман гӀулакх кӀалдусаш вӀаштӀехьа доацаш хул. ТӀаккха кагий нах мишта хила беза, кагий нах тахан фу хила беза? КӀоадо йоацаш хила беза, тахан дий хьона цхьаккха хӀаман сагот боацаш, дӀахийца лелаш дий хьона, кегдан датӀа воацаш дий хьона, бежан Ӏул дий, доахан Ӏул, жа Ӏул. Из мо боацаш, лаьрхӀа болаш, цӀенхашта болаш, шоашта хьалхашка латташ дий хьона лоархӀам болаш, цель оал цох, цель йолаш, шоаш болх моттиг ховш, шоаш мичахьа дӀахьежаш ховш, шоаш дӀаболхача хана дий хьона шоай ког дӀакхетаргбоацаш, нийсача наькъа тӀа гӀолла дӀабаха беза кагий нах. ТӀаккха цаӀ Ӏеш, шоллагӀчох кхардаш хила йиш яц. ТӀаккха бусалба саг къинтӀера воалаш, гешт деш, тарлуш хила веза. ТӀаккха Дала дий хьона кхыметтел, бусалба нахаца шоайла меттел, кераста нахаца, бусалба боацача нахаца уж хьатарлуш ба, латарле йоах. ТӀаккха бусалба нахага дий хьона Дала: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Даьла мушах хоттале дерригаш декъамале йоах Дала. ТӀаккха къаьстта дий хьона кагийча нахага сабар кӀезигагӀа ма де деза, боккхийча нахага хьаькъал да, сабар да, довнаш, шовнаш, гӀараш, къовсамаш царна юкъе кӀезигагӀа хул. Кагий нах сиха ба. Кагийча нахага сиха ма хила аргдар аз. Ӏалас аьннад, رضي الله عنه: «أوجد لأخيك سبعين عذرا». Хьай вешийна 70 бахьан лахалахь, из бехке ца ве, цох бехк ца баккха. МоллагӀа цунга цхьа гӀалат даьлча, моллагӀа хьо ца кхеташ цо цхьа хӀама дича, цхьа оамал хьайна яйча, ер бахьан даь хургда-кх цо аьле, 70-га кхаччалца бахьан лахалахь цунна, йоах цо, бехк бе, сиха ма лелахь. ТӀаккха иштта дий хьона саг хилча, сага дика дар: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». ШугӀа иман дилла ма вац цох, шийна дезар ший вешийна дезаш воацар. ТӀаккха нагахьа санна хьо бокъонца бакъ иман дилла вале, цу хьай вешийна дика дар хилча дика хеташ, из хьай воша нийсвелча, цу хьай вешийна дий хьона аьттув хилча дика хеташ, хьо хуле, гӀар хургьяц, цатоам хургбац, эгӀар хургдац, къовсам хургбац. Иштта дий хьона дӀа-хьа сиха ца луш вай, къам кӀезига сихо да вай. Бий тӀоара, во дош алара сихо да вай, деций вай къам. Хоза Ӏохайна дий хьона, эрсий меттала диалог оал цох, диалог еш, дийнахьа селларца вагӀача хана дац дий хьона, цкъа бий тӀоара тӀа дӀа-хьа къоастаргда из аьле оал, из ца оалаш, цкъа оалаш, шозза оалаш, кхозза оалаш, кӀира бетта лелача хана дац дий хьона, бий тӀоара ца тоха. Къамаьлаца дий хьона, хозача дешо лакхлом дош бош баьб вай дай кистакъ. Хоза дош оалаш, дӀа-хьа дий хьона, хила беза аьнна хет цу кагий наха. Малла йо еза ха вай мехка дог гӀоздоаккхаш йола ха я из. Из бахьан долаш къаьстта кагирхошта дехар дергдар оаха, наькъа тӀа уж лелаш хилча шортта хилар. ХӀана аьлча, сихо дикадар дац, тӀаккха къамо йола еза хан чухь наьха коа зулам чудахьар а, во хӀама чудахьар хоза доацаш да из, наьха мовлат а, иштта дег гӀозале йохаеш а. ХӀара саг ший синах кхераш ва, ший са къайладалар, ший валар кхераш ва веций, ца могаш хилча, дукха ахча дӀа а телаш, дарба де ухаш ва вий. Амма бакъда цу машенаш дӀачухайна из дӀаволавелча, цхьа иштта хьаькъал дӀадахача санна хул цхьавола саг. Дукха бараш хул, боккхий бараш ба хьона. Мишта да, чӀоагӀа цхьа дина куц дараш а, дина куц доацараш, дина куц яха маж йолаш, тӀадувхара, иштта волаш бараш а, боацараш а. Цхьа иштта дий, из хьаькъал дӀадехача санна, из кхетам дӀабехача санна, из машен лоаллаш, светофор яри, кхыдолаш дола дале, тӀахкар тохар дари, цхьа хӀама лора ца деш. Масала, 40 шера тӀехьа ваьлча, хьаькъала виза веза йоах саг. 40 шера тӀехьа ваьнна ва, 50 шу даьнна ва, 60 шера кхаьча ва, цхьаккха хӀама лорадеш боацаш. Тахан нийслу вайна. Доккха зулам да тахан вай наькъаш хьадеш латташ дар. Хьалха зӀамига волаш хеза, хьона массарашта хеза да из, тӀера заман чухь цу аьшкаш, цу машинаш дукха наха бала бергба, нах боабергба цар аьнна. ТӀаккха из фу яхар да аьлча, вай лоралургдац яхар да из. Вай сагот хуле, вай лоралой, боабергбац нах. ХӀана аьлча вайга хьежжа я из Даьла кхел. Вай лоралой, вай ший ха яьннар, ший цӀагӀа лергва, Даьла раьза волаш, пӀаьраска бийсан, пӀаьраска дийнахьа Дала даькъала веш волаш лергва. ВагӀа-вагӀа саг вийна, наха бала баь лергвац. Вот из хӀама дар кхетаде дезаш вай чӀоагӀа. Бакъдар аьлча, дукхача вай мел болча дийшача наха дувцаш да из, массара дувцаш да из, машен шортига хахка. Бусалба саг машенаш дӀачухайча, бисмилла даьккха, ниӀ хьаийла: Везан Даьла, сайгара зулам дӀадалара, наха сайна зулам дара лоравелахь со, аьнна, хоза Даьлага дуӀа де, дӀачухайна, ший Даьла цӀерца дӀаволавенна, дуӀаш да цига, уж дуӀаш дийша болча наха ховш дац, амма бакъда Далла хоастам бе шийна из машен енна. Везан Даьла, лоравелахь со, оалаш. Иштта чу-чу Даьла хьоахавеш, йо, масала, кассет хилда из, е Къуръан хилда из, иштта цунца ший теркам лаца, шийна чам бале. Из хьалха сага, хьо ший Даьлаца уйла йолаш, ший низам лорадеш, сах вахар, наькъа тӀа латташ, саг дӀай-хьай лелае, Дала хьо кхача, хьона ха йоацача метте, хьо мел сах венна хьо дӀакхоачаргвац. Кхача хьо, нагахьа санна хьона укх метте тахан 100 километр ваха пурам денна никъ ер бале, хьо 140 километр водаш вале, дӀа перекрёстке Ӏоткхаьчача, духьал машен иккха хьо тӀакхийтача, духьал иккхар харц ма вий, веций, духьал иккха бокъо яц. Амма бакъда къематдийнахьа из кхел ергма йий Дала дунен чу, дӀа ма доалий вай из цхьан тайпара, дӀадале, хьадале ца луш. Къематдийнахьа хьанехк Дала, хьо иштта сах ваха вецаре, из хьатӀаиккха йола машен хьатӀаяьннача хана хьо кхы гаьна хургвар хьона цигара, аьлча фу ала воалл из? Хьа ваха бокъо йоацаш дола низама тӀехьа ваьлар хьо, ваха-ваха хьо вар хьона из машен цунна тӀатехар. Хьо хьай скоросте ваха валаре, из шу хьатӀаваьнна, дӀадехьаваьнна, саца юха дӀаверза кхувргдолаш ва. Иштта гаьна хургвар хьо цунна, аьлча фу ала воалл из Дала? Из аргдац хой цунна? Цу Даьла нийсхо ергья ма аьннадий къематдийнахьа. Хьайбашта юкъе, кхыметтел гӀанашта юкъе гаьнатара Ӏалига нийсхо ергья аз аьлча, иштта Дала дутаргда мотт вайна? Дера дутаргдац. Цу метте ший кӀалвисар кхера веза бусалба саг. Мовлат дешача, вӀалла йиш мичай, Даьла раьза вола хӀама де хьо водаш хилча, Даьла раьза воацача тайпара мишта вода цига? Да уйла ел, из-м дац цунна дийшача наха хатта дийша. Сага ше кхетадеш да из, из цунна кхетаде лой, цунна безам бале. Со тезет водаш ва, со мовлат деш водаш ва, со сохьбате, зикре водаш ва, цхьан хьехамга ладувгӀа водаш ва, аьнна, цхьаккха низам лора ца деш хьо водаш хилча, цу дӀа кӀал латташ дола белхаш дий, уж белхаш ший бахьан хьадеш волча вола Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, пурам лой хьона из хӀама хьаде? Луц, тӀаккха фуд Ӏа деш дар? Мича водаш ва? Мишта водаш ва? Хьо Даьла Элча раьза ве водаш хилац, Даьла раьза ве водаш хилац. Хьо харц зулам деш, хьарам хӀамаш деш водаш ва. ХӀана аьлча, из низам лорадер важиб да ма аьннадий Ӏаламнаха. ТӀаккха важиб дохадеш вода из. Еза ха я ер, вай Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ваь бутт ба. Вайх хӀаравар дикача хӀамах соввала хьажа веза укх хана чу. Вайла барт болаш хила деза вай. МоллагӀа бахьан лаха ший бусалба воша кӀалхарваргвола хӀама де хьажа веза вайх хӀаравар. Хоза дац гӀалгӀа ва яхача сага ийрча гӀулакхаца хилар, тоам боаца къамаьл дувцаш хилар, къаман цхьоагӀо йохаеш хӀама леладер. Дала укх бетта хьурмата цхьоагӀо е низ лолба вай. Дала вай къона тӀехье беркате йойла. أنت حبيبنا، أنت شفيعنا، الحمد لله، هو حبيب الله، هو نبي الله، هو أمين الله، أحمد محمد. صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر. لا